udinga okokuqala ukuyinesa ngokukhwazwa kwabantu oba kuyatsha. Then ke themba loba uzawucima umlilo but khange ucime waspreda all over. Uba ubona ke nathi asinandawo. Amakhulukhulu abahlali kwindawo yogobityholo yaseTsepetsepe eKhayelitsha bashiyeke bengodinga indawo emva komlilo otshabalalise amatyotyombe abo nempahla. Ihlehliselwe umhla wama-25 kwinyanga ezayo ityala labo batyholwa ngokuhlaselwa konogada eBuhlanti Marina Glen eMonti, kanti umrhanelwa wesithathu uthe wabanjwa ngale ntsasa. To date, 609,653 applications have been approved. Iqumrhu elixhasa abafundi ngenkxaso-mali NSFAS lithi lifumene izicelo zenkxaso-mali ezingaphaya kwe-800,000 kwaye zingapha kwe-600,000 izicelo eziphunyeziweyo. Sinamkeleke indaba zethu andami ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliko yolwimi lwezandla Botani Msontsundu. Ngamakhulu abahlali abashiyeke bengenazindawo zokuhlala kulandela ukutsha kweendawo zabo zokuhlala kwindawo yogobityholo eTsepetsepe eKhayelitsha eKapa, kanti amaxhoba abongozwe ukuba abhalisele uncedo nanjengoko sele liqalisile iphulo logutyulo. Bashiyeke bengodinga indawo abahlali baseTsepetsepe emva kokutsha kungqongqe iindawo zabo zokuhlala. Uceba wale ndawo yogobityholo uthi linani elivisayo labantu abachaphazelekileyo. Ziqhubile ke izicimamlilo. Zithe zaqhuba njalo abantu sebenethemba loba noko bayasinda. Abanye besebeqalile udiliza bethutha impahla zabo sabanqanda. Sathi hayini noko kuba noko izicimamlilo ziyaqhuba sanuba nexhala noko ngoku kuzawusinda. Ilishwa ke leloba izicimamlilo zithe sacima aphela amanzi. Kwanyanzeleka zihambe siyokufuna amanzi. Sibe nalo lishwa ke elibangela uba kutshe amatyotyombe angaphezulu kwe-177. Uqhube ngelithi amaxhoba aphulukene nezazisi into leyo eza kudalisa nkxe xa kufuneka bamkele imali yesibonelelo sikarhulumente. Fikile ke isixeko se-City of Cape Town malunga noba kujonga uba umonakalo ungakanani, safumana ke uba amanani ame ngolo hlobo. Kuloo manani ame ngolo hlobo ke ngoku sisajonge uba uSASSA asincede uba sancedwa nako kufika kuka-Gift of the Givers. Lo mlilo phofu uqhube usukela ngela xesha ubusukele ngalo ngela xesha like12:30 inoba uyowuphela ngo-6 late oko bekusokolwa kucinywa lo mlilo uyigqibe itshephetsephe yonke. Ukanti amaxhoba athi umlilo ubungalawuleki yaye kuye kwanzima ukusindisa impahla. Siyafika sisuke Eastern Cape sifike nge-3 yes. Then kuba kuzosa kutshe nge-4 or 12. And ke kulo mlilo kudinga okokuqala ukuyinesa ngokukhwazwa kwabantu oba kuyatsha. Then ke themba loba uzawucima umlilo but khange ucime waspreda all over. Uba ubona ke nathi asinandawo. Amagosa eenkonzo zikaxakeka nemibutho yasekuhlaleni athe saa ezama ukugutyula kule ndawo ngelixa inika inkxaso kumaxhoba. Limisela iveki ezayo ngoLwesibini ityala lendoda etyholwa ngokubulala usaziwayo weli uWarwick Stock nobesaziwa ngelika-DJ Warras. Umrhanelwa kweli tyala uVictor Majolo uvele kwinkundla kamantyi yaseRhawutini namhlanje kwaye wabanjwa ngoDisemba emva kokudutyulwa ze kubulawe uDJ Warras. Ujongene netyala lokubulala nelokupheka iyelenqe lokubulala. Usapho lukaWarwick Stock luthi lubeka ithemba lalo kwinkqubo yobulungisa ngelokuqinisekisa ukuba abo babulele unyana walo bathwaliswa uxanduva ngesenzo sabo. My heart's racing. I'll be honest with you. How do you describe how you feel? You know, it's like a shock. You don't know. He is the accused. We have to wait to see. You know, we're innocent until proven guilty. So we have to see, you know, what is the outcome going to be. I never expected it to be so short and quick. But I understand it must be the process. I'm not a prosecutor or an advocate, so I don't understand court proceedings.
Kufunyanwa ilungu lomzimba nekukholeleka ukuba lelinye labantu abalahleke emva kokutshona kunxweme iPennington Beach. Igosa lezohlangulo elwandle uNjabulo Msobane uthi baxolile ukufumana elungu lomzimba kwaye ngoku bayathemba ukuba nosapho luza kuxola. It's been devastating for the family. They've been very sad. They've been coming here from the first, which is when the incident happened. Each and every morning they've been coming here, spending the whole day here, praying and hoping that the bodies will be washed out so they can get closure. So that's when we also came in to try and assist them in trying to find these bodies, and then we can bring closure to their families. However, if you've been in the water for a couple of days, the state of your body is usually not so good. So I can imagine. But as I'm saying that, I'm sure the family would be grateful that at least there's something that they found. Iqumrhu elixhasa abafundi ngenkxaso-mali NSFAS lithi lifumene izicelo zenkxaso-mali ezingaphaya kwe-800,000 kwaye ezingapha kwe-600,000 izicelo eziphunyeziweyo, nalapho abafundi basetyhini ingabo abahamba phambili ngezicelo ukanti ziza kuhlolwa izicelo ezingaphaya kwe-200,000. Amagosa aphezulu kwi-NSFAS akubhengeze oku ngethiwe bebambe inkomfa nonondaba namhlanje nalapho bebedandalazisa izicwangciso zalo nyaka. Njengoko unyaka wokufunda ka-2026 usondela, usihlalo webhodi ye-NSFAS obambeleyo uMugwena Maluleke ubongoze onke amaziko ukuba angenise iziphumo zemfundo zika-2025 zabo bonke abafundi. UMaluleke uqhube wathi iziphumo mazingeniswe kunye noluhlu lwabafundi zokwamkelwa kwabafundi kumaziko emfundo kulo nyaka ukuze babekelwe imali ngokufanelekileyo. NSFAS is pleased to confirm that we have processed all 2026 funding applications prior to the start of the academic year as committed to by the 31st December 2025. We received a record of 893,847 applications. Okwathe amanani abonisa ukuba intatho-nxaxheba yabasetyhini kwimfundo ephakamileyo isahleli kwinqanaba eliphezulu. Of these, 593,981 applications, which makes up 66.45%, were submitted by female applicants, reflecting the ongoing trend of strong female participation in tertiary education. Umaluleke wongeze ngelithi isiqingatha sezicelo siphuma kubaxhamli besibonelelo sikarhulumente isasa ngolwasemzini. Among these, 520,545 applications are from SASSA beneficiaries, and 2,551 applications are submitted by students with disabilities. To date, 609,653 applications have been approved, with 243 applications currently incomplete due to outstanding documents. Uthi malunga ne-16,862 yezicelo ziye zacinywa kwaye ezingu-49,538 ziye zakhatywa. Iintlawulo zezibonelelo ze-NSFAS zimiselwe ukuba ziqale ekuqaleni kukaFebruwari. Bevele enkundleni yaseMonti namhlanje amadoda amathathu nevakala ukuba ayazalana nabonwa kwividiyo ethe ndi kumakhasi onxibelelwano nebonisa la madoda ekhaba kanobomi unogada wendawo yokuzonwabisa eBuhlanti eMonti. Ukanti usodolophu wesixeko saseMonti uthi sele kuqalisiwe neenkqubo zokunika inkxaso ngakwixhoba. Igqwetha likaXolisile Nogwele nonogada ovela kushicilelo oluthe tshitshilili kumakhasi onxibelelwano liqinisekisile ukuba ukubethwa kukanogwele zizijemjem neziphumo ezitshaya kwinkundla zamatyala namhlanje akuzubethwa ngoyaba. Basically, our instructions are to watch the proceedings on their behalf, like today, that's why we're in court, and primarily to sue for damages. Our instructions are that let us launch a civil case against the accused people, which will start as soon as we get their full details. We will get access to the docket as soon as it's been made available to the defense, and then we'll start our civil case. Usodolophu wesixeko saseMonti uthi kungoku nje uNogwele sele efumana inkxaso ayidingayo.
As Buffalo City was already speaking with the security officer, providing social support in other matters, but we must say that we are not happy because this is giving a wrong message to our community. It's the first incident. Buffalo City is a friendly city. We don't have such incidents. Imibutho yezopolitiko kuquka nomfelandawonye wabasebenzi COSATU bamemelela ukuba kuqiniswe ukhuseleko kwindawo zolonwabo zikawonke-wonke kwaye ingalo yomthetho idlale indima yayo. SAMU continues to condemn the violent act. We are in talks with the regional leadership of the ANC to strengthen the presence of its law enforcement officers within all areas wherein people come to enjoy themselves within the metro, but more so to strengthen its relations, or rather the municipality's relations with employees in general. We are with him, we'll always come here, even on the 25th. We appreciate the fact that also the police were able to apprehend the third guy, but we are disappointed with this arrangement of they are out on warning. It sends a mixed feelings to us and send mixed messages to society. Namhlanje kuthe kwabanjwa umrhanelwa wesithathu nosose wavela enkundleni egudlana imihlana nabantakwabo. Esesithathu sityityimbiseliwe umnwe ze sakhululwa kwaye baza kuvela enkundleni nge-25 kaFebruwari. Kuza kubakho umnyenyiva kubaqhubi ngale nyanga kaJanuwari emva kokuxhuma kwamaxabiso amafutha kule nyanga iphelileyo. Ukanti ezinzulwini zobusuku liyehla ixabiso lamafutha kweli. U-95 wepetrol uza kwehla nge-66 cents ze u-93 ahle nge-62 cents. Idizili iza kwehla nge-R1.50 cents ilitha xa oosomashishini beyithenga evenkileni. Kule minyaka mine idlulileyo kubekho umehluko kumaxabiso wamafutha ezithuthi. Kwaye kulindeleke ukuba aphinde ehle kwakhona la maxabiso ngomso. Siyabonga kakhulu njengabantu abangasathula wathola usasa. Uma yehla iyasisiza siyakwazi nokuphuma endlini. Kodwa uma ikhuphuka sihlala endlini inqola siyaziyeka. Actually petrol today it's fine. But 2 hours down the line izonyuka double price. So into enjalo ayisincedi, asincedakali. It will make you take January no February bese yakhuphuka. Yeah, it's just a relief for now ukuthi nje plus velo January abantu ma budgets are tight. So izo relieve us somehow. Ukanti ukwehla kwalamaxabiso kuba luncedo kubanini bamashishini ashishina ngamafutha. It's good for our business. You know, people would always love to have some refreshments and something to spare on. So now we're looking forward to more customers coming into the shop and buying as well. And then preparing for work and going back to school. La maxabiso kulindeleke ukuba ehle kuzwe lonke kwaye oku kuza kunceda abathengi ingakumbi kule nyanga kaJanuwari. Mongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ukhokhele isikhumbuzo esiphawula ama31 esithwalandwe uba uJoe Slovo owayesilwela inkululeko yeli lizwe. Lo msithi ubanjelwe eSoweto eGauteng kwaye injongo yawo kukunika imbeko nokuqaphela umzila weliqala lomzabalazo lakwaSlovo. Le mibhiyozo ifika ngexesha ubudlelwane phakathi kwe-ANC nomfelandawonye wayo i-SACP bungaqinanga. Kambe umongameli Cyril Ramaphosa ukhweba amalungu e-SACP okokuba ahambe ngomzila weliqala elalwa de kwasekugqibeleni lisilwela intswelangqesho nokuthwaxa indlala. We must also dedicate ourselves to the struggles that Comrade Joe Slovo dedicated his life to. The fight against unemployment, against poverty and inequality. Uhlabele imgama isithi umbutho i-ANC uzimisele ukwakha isizwe esibumbeneyo njengokomnqweno kabawo uJoe Slovo. We seek to build a society based on the best in human civilization. We say this society should find expression in the management of human relations based on political equality and social inclusivity.
Ukwathe uJoe Slovo lo wayeyinkokheli enobuchule eyayinawo amaqhinga angundoqo olawulo ngexesha lemingeni. Comrade Joe Slovo was a great strategist, born of a deep understanding of the injustices of our society and the means through which they would be overcome. Wisonge ngelithi iqabane lakwaSlovo laliyindoda engenaloyiko lokugxekwa emsebenzini wayo yaye wayesebenza ngokukhalipha enenyaniso kuyo yonke into ayenzayo. Iqela le-ANC liligxeke kabukhali inyathelo leMelika ngokuphathelene nelizwe laseVenezuela. Eli qela libongoza ibhunga lezokhuselo lezizwe ezimanyeneyo kuba lithatha amanyathelo angqingqwa kakwilizwe laseMelika. Ukuzana njengoko umongameli waseVenezuela uNicolas Maduro kunye nenkosikazi yakhe uShelia Flores beza kuvela phambi kwenkundla yaseNew York ngezityholo ezahlukeneyo zolwaphulo-mthetho. uMaduro wabanjwa yiMelika kuqoqo lwenziwa eVenezuela kwiveki ephelileyo. Lidale isankxwe mbombozone zehlabathi inyathelo leMelika lokubamba umongameli waseVenezuela uNicolas Maduro kwakunye nenkosikazi yakhe. Namhlanje iqela le-ANC nalo libambe inkomfa namajelo wendaba nalapho lithe lenza isimbonono kwibhunga lezokhuselo lezizwe ezimanyeneyo ukuba liphose umrhaji lingenelele ukunqanda amazwe afana neMelika azenza inkunzi kaminosi ngokwenza isigculelo amanye amazwe. The ANC urges the United Nations and the UN Security Council to act swiftly and decisively to uphold international law. Lo Kambalula uthi iMelika mayimkhuphe ngokukhawuleza entolongweni uMaduro nenkosikazi yakhe. The ANC further calls on peace-loving people in our country, across the continent and around the world, including within the United States, to call for the immediate and unconditional release of President Maduro. Ukwakhwele ezehlela ke nakwabo bachasene nemithetho yokwenziwa kwenguqu zokuxhamlisa abantu abamnyama kweli. Here we have a government of national unity we coexist with reactionary forces, including corner elders of this world. We are with them in government. And then you come and say that a government of this nature, a democratic state, must be isolated, must be attacked. For what? Iqela le-ANC lithi liza kuqhubeka nokufakana imilomo namanye amazwe ehlabathi kwilinge lokuhewula nokuhesha impatho gadalala nogonyamelo lweMelika kwimicimbi yamanye amazwe. Enkoske mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkeleke kwiqonga lam leMozulu mna bethuna ngegama ndikuthabile ke ndoyinzwakazi yasebathenjini umvantsho kokubanzi masijongeni kaloku nantsi ke iMozulu lo mfanekiso wokuqala ke mbukele uxalinisa kabanzi kaloku izigaleko zamvanje ke kuMzantsi Afrika ngokubanzi impela ke kusukela ekuseni ngomso emva kwemini ngorhatya noko zikhona izigaleko ezibikwe kakhulu impela futhi ephondweni elisentshona koloni ngamandla ke kwindawo ezikufuphi nonxweme njengaphaya koFred ndalekuseni qabaqaba ngamafu phaya bevuswa ngula 16 degrees babuye ke mbukeli basonga usuku ngomso selekusibekele kakhulu phaya ko 30 degrees wona ke amaqondo wakho aphansi naphezulu sivula ngephondo lokuqala ke elilona ke liphaya empuma koloni ngamandla futhi ke kumantla walo nentshona phaka kuAlvani futhi Jamestown buse Burgersdorp kwasekuseni futhi lonkwankce ngephi ngela 10 nje elikhathwa sisine kanti mbukeli kokubanzi futhi nansi iMozulu kwelaphondo lase Freystata nelizinze ke kumbindi apha eMzantsi Afrika mpela ke kwincam yalo njengaphaya ko Welcome ngexesha lasekuseni napha ko Fitzburg futhi abikwe lo mafu phaya ko 12 degrees xa bevuka ngomso kanti ke ngokubanzi nansi iMozulu kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla futhi ke kwintshona namazantsi walo phaka lokufuthi elinxwemeni eKapa lodumo kwasekuseni ku 18 degrees namafu nje yonke imva kwidinala yangomso xa bezalwala kanti ke ithi iMozulu ephondweni liphaka lokhu lona eNorthern Cape ngamandla futhi ke kumazantsi nempuma elaphondo phaya ko Priska umzekelo phaya ekuseni bevuka nje ngela 10 nelikhathwa sisithoba
2 ncembe nam ngokubanzi sijonge iphondo laphaya and-north west ngamandla mbukeli wamekhaya futhi ke kumazantsi nentshona elapho nophakalo koMoruleng ekuseni phaya nokobloemhof futhi ngakhona inkwankce ngephaya ka-18 degrees kanti ke baphila ngolu hlobo phaa ephondweni laserhawutini apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela futhi ke kumazantsi nentshona elapho nophaa kwasekuseni koCarltonville yinkwankca nezantshizane zithe qa yonke la ntsasa kanibukele ekhaya nyuka nam ngokubanzi sijonge iphondo laphaya eLimpopo mpela futhi ke kumazantsi nempuma phaa kwelaphondo phalaburwa kwasekuseni futhi zibukhona iziganeko zemvula nendudumo phaa ekuseni ko-20 degrees iyehla nam ngokubanzi phaa ephondweni ke lisempumalanga ngamandla futhi ke kumazantsi welaphondo phaa ko-standard nekuseni futhi bevuswa kula 11 degrees naphaa ko-emele futhi kusanetha yonke la ntsasa bukeli ivuma ndivale ndisonge imozulu ngephondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal impela ke mbukeli wamfeke umantla futhi busephongo laphaya nazo zonke nje ezaziphaluka ko-17 degrees ko-Newcastle futhi ingqele nenkwankca xa bevuka ngomso so mna ndikuthende kangaka xa ishele imyoli kamnandi mawethu.